Gorengan endah sana. Itu mana dong? Apapun profesinya, yang penting sudah pakai jas. Lah, keren dagang cilok nih. Oh, berejak tuh dengan dia beli jari napir, minta penampilan. Alhamdulillah, hilang ante banyak pelanggan nih. Lancar, nah, nih. Mbe lancaran saq kadu jas, kance saq biase enten anu julu. Alhamdulillah. Kadu jas nih, itu lancar. Alhamdulillah. Dengan 2 kilo sampai 3 kilo bis.